Pinaka pamargin kapertama ring Désa Adat Tangkas, kamargiang upacara Sawa Wedana miwah Atma Wedana masal sané kamiletin olih 160 sisia diri ring Setra Désa Adat Tangkas Klungkung. Upacara puniki kasokong olih LPD Désa Adat Tangkas saha kapuput kalih sulinggih Siwa Buddha. Manggala prawartaka karya ngaben masal Désa Adat Tangkas I Nyoman Nada maosang, pamidabdab upacara Sawa Wedana miwah Atma Wedana kamargiang daweg tanggal 9 Juni 2019, kadulurin antuk upacara ngatur piuning, ngulapin, nglungah, miwah ngaskara. Pucak upacara pangabenan kamargiang nemonin rahina Redité Pon Julungwangi ring tanggal 7 Juli 2019 sané magenah ring Setra Désa Adat Tangkas. Upacara puniki kapuput olih sulinggih Siwa Buddha, Ida Pranda Agra Kemenuh Griya Kutuh Kamasan miwah Ida Pedanda Buddha Griya Wanasari Sidemen. Pamargin ngaben masal kamiletin saking 111 sawa, raris upacara ngrorasin kamargiang tanggal 13 Juli 2019, sané kamiletin olih 122 sawa. Nyoman Nada ngaturang dahat panyuksma majeng LPD Désa Adat Tangkas miwah samian krama Désa Adat Tangkas sané sampun prasida nyokong pamargin pinaka dudonan upacara. Mengucapkan terima kasih sareng lembaga LPD titiang lan ketua LPD titiang ring Désa Adat Tangkas sampun puniki prasida ngicénin dana puniki sekirang dana subsidi masyarakat per KK punika. Santukan. Bendésa Adat Tangkas, I Madé Purnama maosang, upacara ngaben masal pinaka pamargin kapertama sané kapidabdabin olih désa adat. Upacara ngaben masal sadurungnyané kamargiang duk warsa 1987 sané kabaos rombongan désa. Kadasarin antuk tetujon nesang tetegenan prabea pamargin upacara, krama nyarengin asuransi antuk investasi 1 yuta rupiah per KK. Bunga investasi salami tigang warsa puniki kaanggén antuk upacara, kawewehin makudang pepesonan saha wantuan saking para donatur. Madé Purnama nyanggra becik antuk dahat uratian krama Désa Adat Tangkas saking nem banjar, luiré Banjar Tangkas, Banjar Peken, Banjar Tengah, Banjar Ambengan, Banjar Tegal, miwah Banjar Merangén. Sungguh sangat diharapkan dan antusias sekali puniki. Memang puniki sané ditunggu-tunggu, punapi ja antuk mangdané prasida mamargi pitra yadnyan duéné puniki, sané kawastanin ngaben ngerit, ngaben masa puniki, mangdané sinamian sumuyuk, saling bantu membantu, saling dukung mendukung. Ketua LPD Désa Adat Tangkas Nyoman Sudarma maosang, pamargin program Dana Abadi kaamong olih LPD anggén ngwantu nesang tetegenan prabea upacara ngaben masal. Dana abadi kadulurin saking krama patus, akéhnyané 1 yuta rupiah per KK. Saha malih antuk prabea upacara ngaben, ngawigunayang dana saking bunga kémanten. Duaning punika, dana patus majanten kantun pinaka modal investasi berkelanjutan. Lantur sampai pada nuntun ngelinggihang, astungkara sampun 90% memargi, masyarakat sampun sumuyub. Jadi diharapkan program niki sangat-sangat diharapkan untuk berkelanjutan karena sudah dirasakan betapa ringannya dari segi finansial maupun dari segi tenaga. Artaya, Bali TV.